sección de What's New, un día más. Ahora nos está con DJ Alana. Alana, conta. Welcome. Welcome no programa. Alana é DJ mais young que nós temos aqui na Corsol, no momento aqui. Alana, quantos anos você tem? 17. Wow. Young. Sim, ando já acaba botando props. Sei que DJ na maneira R1. DJ na grande aqui na Corsol. Sim. Pero comigo. Vai começar, DJ. Bom, me gusta música, hopi, bem chiquito, me gusta música, então não é agora preciso, pero malang um dia que me quero ver DJ, então spar, vende bolo para ganhar sem. Wow, hopi bom. Então compro meu mixer, chiquito, então ele me começa a treinar, vai workshop yang art rules, então nang masinha, conhecer outro DJ nang também young, então sige desarrollar minhas skills nang, então vou ito kinang basta. Hopi great. Alana, me mira diferente. Sim. Playlist mais grande mesmo. Que kota favorito na? Que kota specializado? Me ito por specializado em turcos. Pa orang bayan fiesta na punta namin toca algo. Me queda mane ang mino. Saga no toca pide. Hopi bo. Eri me turcos me turco. Hopi great. Então quando tempo você está sa que Alana? Me 3 anos toca. 3 anos que man ba começou com 4 anos. Sim. Hopi great. Wow. Ando coragem. Young. Ando no lobby da. Yes, never it is. Feminino. Represente. Hopi great. Corsol, Porto orgulhoso. Yes. Fala, Alana. Deleitanos contigo mais. Well. Ze doet zo, ze wil me chillen maar ze praat zo. Ik doe dit en ze doet zo. Wie samen kiboke, zie wie samen kiboke. Ze wil me hebben maar ze doet zo. Ze wil me chillen maar ze praat zo. Ik doe dit en ze doet zo. Wie samen kiboke, zie wie samen kiboke. Skinny waist, check. Black on black is de case, check. Je dans leuk, dat is oké, check. Maar is je leeftijd oké? Dus ben je 18 plus? Ben je 18 plus? Ben je 18 plus? Ben je 18 plus? Selena, je ID. Georgina, je ID. Jasmina, je ID. Bettina. Isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.
ambiente aqui com DJ Alana. Yes. Será outro programa de To The Point. Corta, volta nos riba nos Facebook page, riba nos Instagram To The Point. Assim na você seguir, volta nos seguir aqui com tudo passa, né? Programa de momento To The Point.